Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Halaman 5 bermula maka inilah 20 sifat Tuhan Jalla wa Azza. Di sini musannif mulai menerangkan tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Sifat yang wajib kita isbatkan terhadap Tuhan kita Jalla wa Azza, yang mana ini adalah kriteria suatu zat bisa menjadi Tuhan. Dalam artian kalau kurang daripada kriteria yang 20 ini, maka dia bukanlah daripada Tuhan. Bisa kita pastikan bukan Tuhan. Dan sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa taala itu ada 20 sifat. Dan sifat pertama ujar musannif yaitu adalah wujudun. Artinya ada maka mustahil tiada. Di setiap daripada pembahasan ilmu tauhid, dari kitab dasar sampai kitab yang besar, itu semuanya membahas awal sifat bagi Allah Ta'ala, yaitu adalah sifat wujud. Pembahasan tentang adanya Tuhan. Karena apa? Karena setiap daripada yang akan datang itu hanya saja kita bisa mempercayainya apabila Tuhan tersebut ada. Kita membicarakan daripada masalah sifat-sifat yang lain seperti misalnya kudrah, kuasa. Bagaimana kita bisa mengisbatkan sifat kudrah kekuasaan amunnya kita kadang meyakini keberadaan Tuhan. Sudah kita isbatkan keberadaan Tuhan, hanyar kita padahkan bahwasanya sifat Tuhan tadi adalah kuasa dan lain sebagainya daripada sifat-sifat yang akan datang. Bahkan kita tidak bisa mengatakan adanya utusan Tuhan, utusan Allah, kecuali kita meyakinkan adanya Allah sebagai Tuhan. Nah, apa kita mengatakan bahwasanya ini adalah utusan Tuhan, sedangkan kita tidak mempercayai daripada keberadaan Tuhan. Begitulah daripada masalah sam'iyat seperti misalnya alam barzakh, hari kebangkitan, hari kiamat, surga dan neraka, itu semua hanya saja kita bisa isbatkan, bisa kita tetapkan ketika kita mempercayai daripada keberadaan Tuhan. Maka sifat wujud adalah ibu dari segala sifat yang lain. Ibarat ada kuitan non anak tuh. Ibu daripada segala sifatnya yaitu adalah sifat wujud ini. Dalam artian kalau kita tidak bisa mengisbatkan wujudnya Allah Ta'ala, bagaimana kita mengisbatkan daripada sifat-sifat yang lain? Maka bisa dikatakan pembahasan sifat wujud ini adalah pembahasan yang paling penting di dalam ilmu tauhid. Kalau seandainya kada belajar daripada sifat-sifat yang lain, maka dampak negatifnya tidak sebesar dampak negatif ketika dia tidak belajar daripada sifat wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Apakan lagi di zaman sekarang, banyak sudah orang-orang yang mengingkari daripada keberadaan Tuhan. Nah, ini namanya aliran ateisme ya, bukan ateis itu. Mereka tidak mempercayai daripada keberadaan Tuhan. Nah, sekarang bagi orang yang mengatakan bahwasanya Tuhan ada, maka mereka harus mengeluarkan daripada dalil. Begitu juga orang yang mengingkari daripada keberadaan Tuhan, mereka juga harus menyerahkan daripada dalil. Kadang orang itu minta dalil kepada
lawan aja, sedangkan inya kada mempunyai dalil. Setiap orang yang mengisbatkan daripada perkara, inya harus menunjukkan dalilnya. Mau nang mengisbatkan adanya Tuhan atau nang mengisbatkan ketidakberadaannya Tuhan. Maka puncak daripada segalanya ini, kita katakan bahwasanya ada 4 kemungkinan besar, yang mana nang lain itu masuk di dalam 4 kemungkinan ini. Pertama dulu, ketika kita mengisbatkan, menetapkan adanya Allah Ta'ala, maka di situ bisa dengan dalil naqli, bisa dengan dalil akli, bisa dengan dalil Al-Quran atau hadis naqli ngerti, atau dalil akli, yaitu adalah dalil akal, logika. Namun untuk mengisbatkan wujudnya Allah Ta'ala, ini harus pakai dalil akli, dalil logika. Kada kau pakai langsung dalil nakli. Kenapa? Karena nang kita ajak bicara ini, yang kita ajak adu argumen ini, orang-orang nang kada percaya Tuhan. Apakan lagi inya mempercayai adanya ungkapan Tuhan. Quran hadis apa? Quran adalah ungkapan Allah Ta'ala, kalamullah. Hadis adalah ungkapan utusan Allah. Inya Tuhan aja kadang meyakini adanya, nang kepo mempercayai daripada ungkapannya. Dalam artian, kalau seandainya orang kada percaya adanya orang yang bernama Bakar, keberadaan Bakar aja inya kada percaya, apalagi keberadaan ungkapan dari orang yang bernama Bakar tadi. Makanya oleh karena itulah jarbun ulama, dalil yang harus kita tekankan di dalam wujud ini adalah dalil akli. Baru kalau sudah orang percaya itu, kita perkuat dengan dalil nakli. Nah, ini contoh daripada ungkapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana ketika orang sudah mempercayai adanya Allah Ta'ala, imbah itu kita sebutkan ini diantara ungkapan Allah Ta'ala. Ketika merunungi ayat Al-Quran itu, inya mengetahui bahwasanya ini ungkapan adalah ungkapan yang tidak bisa diungkapkan kecuali dari Sang Pencipta. Siapa aja, nang apa aja mengaku hebatnya, nang apa aja mempunyai kekuasaan, tidak bakalan bisa mengungkapkan seperti apa yang diungkapkan oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Contohnya, Allah Ta'ala berfirman di dalam surah Yasin, wa man nu'ammirhu nunakkishu afala ta'qilun. Ya Allah Ta'ala, siapa saja nang kami beri umur panjang, pasti kami kembalikan lagi sebagaimana mereka waktu kecil. Dalam artian apa? Tunggal dikitan diambil oleh Allah Ta'ala daripada nikmat-nikmat yang diberikan oleh Allah Ta'ala. Kita waktu kekanakan kada ada bisi kekuatan apa-apa, jakanya kada kasih sayang nang diletakkan oleh Allah Ta'ala di dalam hati ayah ibu kita, niscaya kada ada nang menggaduhi kita. Tapi Allah Ta'ala maha penyayang, maha pengasih, diletakkan rasa kasih sayang di hati ibu kita, ayah kita, sehingga mereka mau mengurusi kita. Iya nang, dibasuhi ketika kita mengeluarkan kotoran, menggantikan pampers dan lain sebagainya. Imbah itu diberi makan, disusui, sampai mulai bisa betingkaung, sampai bisa berdiri tunggal dikitan. Tuh kan imbah nu gugur, imbah nu rabah, bangkat kada kawal lagi, membawa awak sorang kan kada sampuraka lagi kan itu. Karena sedikit-dikit disenggol orang tegugur, terus makin kuat sampai di puncaknya umur sekitar balik 15 tahun itu kuat bener tuh. Mulai itu mempunyai kekuatan yang sempurna sudah. Mulai sudah kau mengangkat tank 20 liter. Kanan kiri 40 liter. Kau bawa dulu sampai ketika umur semakin panjang diberikan oleh Allah Ta'ala, mulai berkurang kekuatan tadi. Umur 40 mulai sudah kada kau lagi mengangkat tank 20 liter lalu linu aja tulang. Nang dahulu kancang muha bungas, umur 40 mulai sudah kendoran. Dahulu amunnya diandaki emas sedikit aja di tangan nih, bagus benar. Kancang masih tangan. Diandaki ke kalung sedikit aja di gulu, bagus benar. Diandaki anting sedikit aja di telinga, bagus benar. Sekalinya sudah mulai panjang, umur 40 ke atas,
kada berguna lagi emas tadi. Hah? Mulai sudah kada jadi perhiasan lagi emas tadi. Mulai aneh rasanya dipakai. Mulai aneh adalah dilihat lawan orang. Wah kata, dulu berselawar lepes. Baju ketat bagus benar. Sudah umur 40 mulai sudah. Baju ketat selawar lepes tadi kan bagus lagi dipakai sudah. Parut mulai maju, mulai Garuda sudah, ganal parut pada dada. Mulai sudah, kata. Berjalan kada kawal lagi bina sampuraka. Duh lu artinya jangan dituntun-tuntun, nih kada kawal lagi nah harus dituntun. Wah kata, ayo siapa nang kau mau ungkapkan nang itu? Kalau bukan Tuhan nang menciptakan dan lain sebagainya daripada ungkapan-ungkapan Allah Ta'ala. Tapi orang kada kau mempercayai ini kecuali mempercayai keberadaannya Allah Ta'ala. Dan itu harus kita sebutkan dalil daripada wujudnya Allah Subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala azamatuh. Maka nah inilah kita mulai masuk ke dalil pertama. Jadi ada beberapa kemungkinan kita masuk ke dalam kemungkinan ini, yaitu adalah mereka mengatakan al-kaun maujudun bila mujid. Nah, artinya yaitu adalah alam semesta. Kelihatan lah. Kada kelihatan? Di sini bang. Oh sepedolnya kehalusan kah? Enggak. Maka sepedol hanyar jar guru apa? Jar guru Salim. Alam semesta ada tanpa ada pencipta. Nah ini yang pertamanya. Jadi apa? Bahasa Arabnya al-kaun maujud bila mujid. Alam semesta, maksud alam semesta ini selain daripada Allah Ta'ala. Selain daripada Allah Ta'ala, bumi, manusia, jin, syaitan, iblis, binatang-binatang, seberatan, apapun itu. Artinya itu ada tanpa ada pencipta. Ini bukan ateis nih. Artinya ada, maka itu aja, tanpa ada pencipta. Maka kayak apa kita katakan? Dalil untuk menjawabnya dalil akli. Apa dalil akli? Yaitulah dalil logika. Dalam artian dalil logika ini kan ada perbedaan orang ini muslim kah, kafir kah? Orang ini maupun terpelajar kah, kada kah? Ini akal nih. Akal ini masuk subarataan. Maupun orang ini orang Indonesia kah, orang Arab kah, orang Inggris kah, kada berlain. Semua orang yang mempunyai akal, semua satu pendapat. Bahasanya belain kah? Mengarangnya kan dalil akli itu. Agamanya belain kah? Tuhannya belain kah? Apanya kah belain? Bahasanya, bangsanya, dididik dari siapa? Hidup di mana? Belain seberataan. Tapi nangaran akal, pola pikirnya sama. Makanya dalil akli ngarannya. Dalil nang akal seberataan. Maupun berbeda agama, berbeda bangsa, berbeda bahasa, akalnya mempunyai pemikiran yang sama, tidak berbeda. Apa? Yaitu adalah rujhanus syai' bila murajjih mustahil. Artinya lebih berat atau menangnya. Lebih beratnya sesuatu tanpa ada yang memberatinya, Nah, pakai tulisan dokter aja sudah. Mustahil. Nah, bahasa Arabnya apa tadi? Rujhanus syai' bila murajjih mustahil. Lebih beratnya sesuatu ketimbang yang lain tanpa ada yang memberatinya itu mustahil. Sebagai contoh, kita bisi timbangan ya kalau. Nah, timbangan kita gambarkan. Nah, timbangan antara satu timbangan dengan yang lain itu tang ada barat tanpa ada yang memberatinya itu mustahil. Hendak nyaman gambarannya nang ini kita bisi timbangan.
Nang timbangan orang bahari itu, nang kesan nang kanan kiri, nang kesan berjual emas macam-macam. Kita andak timbangan, kita gantung kanan kiri sama. Imbeh itu apa? Kita tinggalkan keluar ruangan. Misalnya dari ruangan sini kita keluar. Pas kita bulik dari luar ruangan tadi masuk ke ruangan. Sekalinya timbangan tadi tang ada najar miring sebelah. Sebuting tak angkat ke atas, sebuting tak ke bawah. Berarti apa di sini? Menangnya sesuatu, lebih unggulnya sesuatu, lebih beratnya sesuatu terhadap nang lain tanpa ada nang mengunggulinya, tanpa ada nang memberatinya, itu mustahil. Pasti ketika inya masuk, kenapa timbangan ini maka berat sebelah? Napa nih nama olah lebih berat? Nah, jelas ya lah. Oh, artinya sekali dilihat diandaki orang sekalinya emas sekilo di situ. Berarti apa? Emas sekilo tadi nang memberatinya. Artinya kadeda emas di situ. Angin. Ya angin juga. Angin meniup. Sehingga turun. Berarti apa? Angin nang berarti. Tapi amunnya kadada angin, kadada banyu, kadada emas, kadada besi, tang ada nang satu tak naik, nang satu di bawah. Ini mustahil, akal kada menerima daripada kebenarannya itu. Jangan saya itulah. Naam. Oh, artinya kadada sesuatu. Artinya nang itu bang timbangan. Pian cek ya. Berarti timbangan tadi nang diolah timbangan tadi. Berarti lebih sedikit emasnya tuh, besinya tuh ada ditembeli orang, apakah dilas orang di bawahnya peribahasanya. Lasannya tuh nang olah barat, maka pasti ada sesuatu nang memberatinya. Jelas saya kalau inilah. Nah, makanya unggulnya sesuatu tanpa ada daripada sesuatu nang lain nang mau olahnya unggul itu mustahil. Sudah jelas ini? Ini dalil pertama ini. Ketika orang mengatakan seperti ini. Nah, pertanyaannya, kita ini apakah dari ada kepada ada? Apakah tiada kepada tiada? Apakah tiada kepada ada? Kita ini seberataan dari tiada menjadi ada. Ini lebih parah daripada timbangan nang sama. Sedangkan timbangan nang sama aja akhirnya lebih berat satu dari nang lain, itu harus ada nang memberatinya. Apalagi nang awalnya miring terdahulu sudah. Kadada kita ini seberataan. Jelas saya kalian lah. Ketidakberadaan kita memenangi daripada adanya kita. Timbul ada, nang kadada kalah. Maka kita katakan harus ada nang maolah kita ada, dan itu lebih kuat daripada ketidakberadaan kita. Jelas saya kalian inilah. Nah, makanya oleh karena itulah ketika seseorang madahkan alam semesta ini ada tanpa ada pencipta, itu mustahil dengan dalil timbangan nang sama. Dua daripada tempat timbangan nang sama timbul nang satu berat dari nang lain, itu hukumnya mustahil. Jelas saya kalau ini. Apakan lagi nang berat antara satu dengan nang lain daripada sebelumnya. Sudah jelas ini? Nah, dari sini, dari dalil ini masuk masalah beberapa. Nang pertama, masalah ledakan Big Bang. Teori ledakan Big Bang. Artinya apa? Artinya alam semesta ini ada karena tabrakan antara satu planet dengan planet yang lain. Meteor dengan meteor yang lain. Apa ngarannya teori ledakan Big Bang karena kalau bahasa Arabnya yaitu adalah infijarul azim. Teori ledakan Big Bang tadi. Nang kira-kira nang belajar apa? Belajar di sekolahan apa? Nang belajar astronomi dan lain sebagainya. Madahkan artinya alam semesta ini jadi karena teori ledakan Big Bang. Pertanyaannya, nang kayak apa antara satu bertabrakan dengan nang lain kalau kada ada menabrakan? Itu kan selesai kan sudah. Sesuatu nih, baandakna tetap di sini nah. Ini iPad di sini. Ini ada buku di sini. Di sini ada mikrofon. Ini anggap planet nih. Ya Allah planet nih.
Antara buku lawan buku lain bertabrakan, maulah bertabrakan namunnya karena menabrakkan. Bertabrakan antara satu planet dengan planet lain, antara kitab lawan iPad, antara HP lawan iPad, ini harus ada nang menabrakkan. Makanya bertabrakannya sesuatu dengan nang lain tanpa ada nang menabrakkan itu hukumnya mustahil. Sama masuk di dalam dalil rujhanu syai' bila murajjih mustahil. Bergesernya satu ke tempat nang lain tanpa ada nang menggesernya itu mustahil. Intinya lah di sini kita mengatakan bahwasanya nang menggeser, nang membarati itu harus ada. Itu dulu kita ittifaq harus. Jelasailah inilah. Kalau ada orang madahkan kededanang itu, maka kita berikan contoh-contoh tadi. Maka akal siapapun nang sehat pasti mengatakan bahwasanya artinya batu tadi, timbangan tadi harus ada nang membarati. Tabrakan meteor dengan nang lain harus ada nang menabrakan. Siapakah terserah aja? Siapakah? Ini papan tulis. Sebelum kita masuk misalnya ruangan ini, andakannya tetap nang ini, kita tinggalkan keluar. Sekalinya pas kita masuk papan tulisnya sudah di bawah. Tak apa ngarannya tertutup. Apa ngarannya tertingkulup. Tertutup. Ketika kita masuk, kenapa jadi kita? Kenapa jadi tergugur? Papan tulisnya nih. Orang nang berakal langsung kada mungkin gugur sorangan. Pasti ada nang menggugurakan. Intinya seberataan sepakat ada nang menggugurakan. Sarah aja nampak nang menggugurakan. Kakanakan gak pas lalu tersenggol. Sarah aja. Angin kah saking gancangnya menunjul. Sarah aja. Banyu banjir kah nang apa ngarannya nang menunjul. Sarah aja. Intinya ada nang menunjul. Intinya ada nang menyenggol. Intinya ada nang menggugurakan. Adapun gugur sorangan tanpa ada nang menggugurakan, itu tidak diterima oleh akal. Akal orang mana aja tuh? Intinya nang orang akalnya selamat tadi, orang akal nang bujur-bujur bakal tadi. Mau orangnya orang Arab, mau orang Indonesia, mau orang Amerika bahasanya belain, nang pentingnya punya akal selamat mengatakan bahwasanya kada mungkin tergugur, amunnya kada menggugurakan. Jelas saya lah. Akhirnya orang nang kayak ini biasanya pindah ke nang kedua, yaitu adalah apa? Al-kaun aujada nafsahu binafsih. Ini berpindah ke ini, yaitu adalah akhirnya ini mengakui iya harus ada nang menciptakan. Karena kau berdalih sudah orang-orang memadahkan kadada Tuhan itu pasti kau menjawab sudahnya. Habis sudah, mentok sudah. Nah kayak apa aja kita arahkan kemana aja, pasti inya mengakui adanya Tuhan. Jelas saya kalau ini. Kada usah jauh-jauh lah kisah nang alam semesta manusia lain sebagainya. Biar kita tutup di ujung kan karena kita tutup dengan itu. Inya pindah nang kedua ini. Akhirnya inya mengakui adanya Tuhan. Dalam artian nang inilah. Ketika orang mengatakan ada Tuhan, lawan orang yang mengatakan ada Tuhan, lebih bagus orang yang memadahkan adanya Tuhan walaupun salah dulu. Walaupun salah. Artinya ada Tuhan dulu yang penting. Inya memadahkan Tuhannya sapi kah? Salah aja. Intinya ada yang menciptakan dulu. Inya memadahkan sapi kah? Memadahkan matahari kah? Salah aja. Jelas aja lah. Intinya ini mengakui ada Tuhan dulu. Amun ini mengakui ada Tuhan itu salah 100% sudah. Harus ada Tuhan itu. Nah, ketika ini mengatakan adanya Tuhan, macam-macam nih. Pulang nang mengatakan ada Tuhan nih. Ketika sepakat, nang pertama dulu ini mengatakan al-kaun aujada nafsahu binafsih. Alam semesta maksudnya selain daripada Tuhan, selain daripada Allah Taala. Aujada nafsahu binafsih. Mengadakan dirinya dengan dirinya sendiri. Mengadakan dirinya dengan dirinya sendiri. Begitunya. Artinya kami ini yang menciptakannya kami sendiri. Kami ini berada dengan sendirinya. Kayaknya kalau alam semesta ini ya ada dengan sendirinya. Kita ini sebenarnya ya ada dengan sendirinya. Ada orang kayak gitu tuh.
Dalam artian apa? Kita kada perlu daripada nang menciptakan kita, karena kitalah pencipta. Nah, ini nih. Karena kita nang menciptakan diri kita sendiri. Alam menciptakan alam sendiri. Gunung yang menciptakan gunung sendiri. Kami tidak perlu pencipta, karena kamilah yang menciptakan sendiri. Nah, ini nih. Jelas saya lah. Maka kita katakan, orang-orang yang mengatakan nang ini, jawabannya hadza kalamun mutahafid. Ini kalam mutahafid. Ini ungkapan orang nang, kalau bahasa Banjarnya kada pintar. Pertama dulu, kan apa tadi? Jadi ungkapan orang nang kada pintar. Ungkapan nang sia-sia. Li'anna ijada nafsahu li nafsih tahsinul hasil. Karena mengadakan dirinya dengan dirinya sendiri itu tahsilul hasil, wa huwa mustahil. Itu adalah menyebabkan sesuatu yang sudah ada. Dalam artian, ulun berikan contoh yang gampang dulu. Pintu sudah terbuka. Akhirnya ada orang memerintahkan, buka bang pintu tuh. Pintu yang terbuka kada kau dibuka lagi sudah. Sesuatu yang sudah hasil ditahsil ulang itu mustahil. Jendela kaca itu sudah tertutup, artinya tutup dengan kacanya itu ulang itu mustahil. Jelas saya lah inilah. Nah, ketika orang mengatakan dirinya yang menciptakan dirinya sendiri, berarti apa? Seakan-akan inya ini dahulu ke dada. Inya ini ke dulu ke dada. Imbah itu apa? Imbah itu diadakan dirinya. Imbah diadakan dirinya, inya menciptakan dirinya ulang. Imbah menciptakan dirinya, dibunuhnya ulang dirinya yang pertama. Maka itu tuh jadinya. Jadi apa? Orang yang menciptakan dirinya dengan dirinya sendiri. Kan kita nih, coba pertanyaannya kita nih seikom jauh lah. Yang menciptakan kita siapa aja? Dirinya sendiri. Berarti seakan-akan kita mengatakan sebelum aku ini ada aku. Yang mana akulah menciptakan diriku. Nang menciptakan aku tuh kumatiakan. Sehingga aku aja lagi nang tetap. Alam semesta ini seakan-akan ada dulu. Imbah itu diadakan alam semesta nang baru, dihancurkan alam semesta nang sebelumnya. Jangan saya kira. Makanya artinya ini adalah ungkapan orang-orang yang bodoh. Orang-orang yang kada pintar. Karena apa? Ini menyebabkan tahsilul hasil, mengadakan sesuatu yang sudah ada. Seakan-akan apa? Ini rumah, ini nih. Apa ngarannya nih? Aula, ini aula. Artinya mengadakan dirinya sendiri. Maksudnya apa berarti? Sebelum aula ini ada aula sebelumnya. Untuk menciptakan aula ini, inya ciptakan, itu dihancurkan aula yang sebelumnya. Jelas saya kalah. Dan itu adalah sesuatu yang mustahil. Jelas saya kalah inilah. Dalam artian orang menciptakan dirinya itu kada mungkin sudah. Alam semesta menjadikan alam semesta sendiri itu kada mungkin. Jelas saya kalah. Mikrofon menjadikan mikrofon itu mustahil. iPad menjadikan dirinya sendiri itu mustahil. Sudah jelas ini? Nah, akhirnya orang ini otomatis berpindah ke dalil yang ketiga, Allah. Artinya kada mungkin berarti lah menciptakan diri sendiri. Maka ini berpindah ke dalil yang ketiga. Apa dalil yang ketiga? Al-kaun mawjudun bimujidin. Wa hadzal mujid lahu mujid. Wa hakadha ila ma la nihayata lahu. Artinya alam semesta ini inya ada dengan adanya zat nang mengadakannya. Dan zat nang mengadakan itu diciptakan oleh nang mengadakannya. Terus nang mengadakannya ulang diciptakan oleh nang mengadakannya sebelumnya. Terus sampai ke ada ujungnya. Artinya kayak itu. Kita ambil satu persatu lah sebagai contoh manusia artinya. Kan alam ini banyak nih, kaum ini manusia, ada apa lagi? Ada binatang,
dan lain sebagainya. Kita ambil contoh manusia. Apa artinya? Kami ini manusia diciptakan oleh yang sebelumnya, yaitulah ayah kami. Ayah kami diciptakan oleh kakek kami. Kakek kami diciptakan oleh datuk kami. Datuk kami diolahkan oleh datu sampai bila artinya pencipta pertama nih. Karena artinya terus sampai ke ujungnya. Pokoknya kami ini dari yang sebelumnya, yang sebelumnya dari sebelumnya, yang sebelumnya dari sebelumnya, dari sebelumnya dari sebelumnya, terus sampai akhir. Jelas sekali ini lah. Kada ada ujungnya artinya, maka kita katakan jawabannya apa? Ini juga mustahil. Karena apa? Li anna tasalsul ila ma la nihayata lahu yuaddi ila faraghil wujud. Karena mata rantai yang tidak ada penghujungannya itu menyebabkan ketidakadaannya sesuatu sama sekali. Makanya apa contohnya? Contohnya kita hendak berutang lawan seseorang. Hendak berutang berapa? 10 juta. Ujar nang orang tadi, hakonnya aku mau utangi, tapi dengan izin abah aku. Ujar nang abah, hakonnya aku mau utangi, tapi dengan izin kai aku. Ujar nang kai, hakonnya aku mau utangi, dengan izin bos aku. Ujar nang bos bang, dengan izin bos aku. Sampai bila? Sampai kada ujungnya, kira-kira dapatlah 10 juta. Kada dapat sama sekali 10 juta tadi. Karena apa? At-tasalsul yuaddi ila faraghil wujud, menyebabkan kadadanya sesuatu. Sudah jelas ini? Nah, ketika seseorang bilang, artinya aku hendak berutang 10 juta. Artinya aku dengan izin yang sebelumnya. Ujar nang anu dengan izin bosku. Ujar bosnya dengan izin daripada bosku. Ujar nang bosnya mengatakan bahwasanya aja utangi ya. Maka apa kita katakan? Dapatkan 10 juta tadi. Berarti apa? 10 juta, adanya 10 juta menunjukkan ada puncak daripada yang mengizinkan. Kada mau berkesinambungan tanpa ada ujung. Ketika tidak dapat 10 juta, maka kita katakan menunjukkan tidak dapat sesuatu. Nah, sekarang alam semesta ini adakah kada? Kita ini adakah kada? Kita ini ada. Berarti menunjukkan bahwasanya kita ini terbentuk dari yang sebelumnya. Terus kalau kita lihat mata rantai daripada manusia ini berakhir dengan Nabi Allah Adam. Nabi Allah Adam diciptakan oleh Zat yang Maha Kuasa. Makanya kita ada. Kalau seandainya kita katakan Nabi Allah Adam diciptakan oleh sebelumnya, diciptakan oleh sebelumnya, maka kada kita ini. Adanya kita ini, alam semesta ini menunjukkan bahwasanya ada di puncak sana pencipta daripada segalanya. Jelas saya kalau hemilah. Nah dari sini ada teori sebagian mengatakan bahwasanya asal manusia ini ya puncaknya adalah monyet. Aja ada bapak, aja ada bapak monyet. Aja monyet ada bapak. Intinya ada ujung ada ujung. Hanyar kita lihati ulang. Ketika nyamadahkan ada ujung, monyet tadi mana dari siapa? Oh, artinya monyet ini dari abah monyet tadi ulang. Abah monyet ini siapa? Sampai ujung, maka kita katakan lain monyet di ujungnya. Monyet terakhir ada yang menciptakan monyet tadi. Siapa? Yaitu adalah Zat yang Maha Kuasa, Allah Subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala azamatuh. Jelas saya kalau inilah. Nah, makanya pasti ada penghujungan daripada itu. Karena kalau kededa hujungnya, maka itu menunjukkan bahwasanya ketidakberadaannya sesuatu apapun akhirnya. Dan itu apa jurang kita tolak argumen seperti itu dengan adanya sesuatu ini. Adanya kita ini menunjukkan bahwasanya ada daripada nang menciptakannya. Nang tidak memerlukan daripada pencipta sebelumnya. Dari sinilah kita akhirnya bisa menyimpulkan. Bisa menyimpulkan bahwasanya apa? Berkesinambungannya daripada penciptaan ini harus ada ujungnya. Kalau kada ada pengujungnya, kada ada kita ini.
Kita ada ini menunjukkan bahwasanya ada penghujungan daripada penciptaan tadi. Harus ada zat nang luar biasa ini. Nang menciptakan daripada segalanya ini. Satu. Nang kedua, nang menciptakan itu pulang lain manusia. Untuk manusia nih, lain manusia. Karena amunnya manusia perlu nang menciptakan manusia ya sebelumnya. Dan nang menciptakan ini lain daripada alam semesta ini. Apa misalnya gunung, ada juga nang menciptakan sebelumnya. Harus ada puncaknya. Awan, banyu dan lain sebagainya harus ada puncaknya. Jadi apa? Laisa minal bashar wa laisa minal kainat allati subigat bil adam, yang didahului dengan ketiadaan. Karena kita didahului ketiadaan, sebelumnya didahului ketiadaan, maka harus ada daripada zat yang tidak didahului daripada ketiadaan. Terus pulang pada akhirnya kita akan menemui bahwasanya pencipta itu adalah pencipta nang memberikan taksir dan tidak diberikan taksir. Nang bisa memberikan bekas dan tidak terkena bekas dari yang lain. Mu'assirah wa laysat muta'assirah. Sudah jelas? Laisa lahu bidayah wala nihayah. Dan zat tadi ulang kada ada awalnya, kada ada ujungnya. Karena kalau ada awalnya berarti sebelumnya kada ada. Kalau sebelumnya kada ada berarti harus ada nama ada kan? Tasalsul jadinya. Dan itu mustahil. Terus pulang kada ada akhirnya pulang. Kalau ada akhirnya itu menunjukkan bahwasanya itu ada awalnya. Jelas saya lah. Maka tidak ada awal, tidak ada akhir. Nang memberikan taksir dan tidak diberikan taksir, dan itu bukan daripada kainat sebatan ini, dan itu memutus daripada segala tasalsul. Siapa itu? Yaitu adalah zat Allah Subhanahu wa taala jalla jalaluhu wa ta'ala. Maka dari sini kita bisa memastikan bahwasanya bahwasanya Tuhan itu ada. Ini maksudnya. Dalil apa ngarannya? Sifat pertama wujud. Artinya ada, maka mustahil tiada. Dalilnya dalil akli nang kita sebutakan tadi. Kenapa musannif kada menyebutkan dalil akli di sini? Karena sebelumnya sudah disebutkan di halaman 3 semalam. Adapun dalil wujudnya Allah Ta'ala dengan segala sifatnya adalah itu memadai dengan dalil ijmali, yaitu keadaan bumi, langit, dan barang yang ada dalam keduanya. Nah ini jadi dalilnya, yaitu dengan kita melihat langit, bumi, dan lain sebagainya. Ini karena dalil akli burhanul azim atau tasmimul azim, atau dalil burhan intidhami, burhan tersusunnya sesuatu. Nya nangka ini kadang orang itu memadahkan adanya alam semesta ini itu dengan apa ngarannya kebetulan, sudfah kalau bahasa Arabnya. Kita ini sebenarnya ada ya kebetulan aja. Jersidin di sini sidin tolak. Jersidin kadang mau kebetulan. Karena sesuatu itu tersusun sebenarnya. Karena apa? Jarbon ulama. Nah, inilah perlu diingat. As-sudfah laisat fa'ilan. Sudfah itu kebetulan itu bukan yang memperbuat. Suatu kebetulan bukan sesuatu yang memperbuat. Sebagai contoh lah, kaca tak ada pecahan. Pecahnya kaca itu kebetulan ya Allah. Tapi apakah kebetulan itu yang memecah kaca atau sesuatu yang lain? Sesuatu yang lain. Maka kita katakan kebetulan laisat fa'ilan, bukan yang menggawi. Lakin hiya wasfun li fi'lil fa'il. Jelas saya lah. Tetapi ini adalah sifat daripada perbuatan yang menggawi. Terkadang disengaja, terkadang kebetulan. Jadi ada yang menggawi, tapi yang menggawi ini terkadang besengaja, terkadang kada. Amun inya berjalan tang ada mau kepala taranjah apa ngarannya kaca pecah, maka kita katakan ini kebetulan. Makanya para ulama ini kebetulan adalah sifat apa ngarannya daripada fi'il al-ashwa'i. Nah lah surfah, sifat surfah itu hiya laisat fa'ilan, bukan nang menggawi, bal hiya wasfun lil fi'il al-ashwa'i.
Nangarannya kebetulan itu bukan nang menggawi, tapi adalah sifat daripada gawian nang kada diatur, nang sembarangan, nang kada diduga-duga, tanpa ada disetting sebelumnya. Ini ngarannya apa? Sudufah. Maka pecahnya daripada apa ngarannya tuh? Kaca misalnya, atau gugurnya daripada apa nih ngarannya? Papan tulis misalnya tak ada gugur ha? Maka kita apakah tang ada gugur itu adalah nama gawi? Kada, kita katakan itu laisat fa'ilan, bukan itu nama gawi, tapi sifat daripada suatu gawian nang kada disengaja tanpa diatur. Apa misalnya kipas angin kah kegancangan tuh gugur, maka nama gawi itu sebenarnya angin. Tanpa diatur, tanpa dirancang, maka inilah kebetulan angin meniup gancang bener akhirnya tergugur daripada papan tulis. Ini ngarannya sudufah. Adapun amunnya teratur, ini lain kebetulan ngarannya. Motor bah, jadi kebetulan kah atau diatur kah? Mobil apa aja tuh? Agya kah, Brio kah, Panther kah, L300 kah, Pos 1 ZR kah kendaraan? Apa ngarannya nih? iPad kah lain sebagainya. Ini teratur sedemikian rupa. Ini kebetulan kah atau dirancang kah? Nah, fi'il nang ghair aswa'i ngarannya fi'il muntazam. Gawian nang diatur itu ngarannya adalah gawian nang teratur. Jelas ya itulah. Kalau gawian nang kada diatur itu ngarannya kebetulan. Sudah jelas? Dalam artian nang menggawi itu zatnya pasti ada. Cuma gawiannya itu apakah disengaja atau kada? Tanpa disengaja itu sudufah. Pertanyaannya sekarang orang hendak berolah motor aja berhimat, memikirkan dulu, merancang. Hanyar jadi mobil tadi. Beolah rumah aja, uyuh benar merancang. Bagaimana dengan alam semesta? Langit dan bumi teratur luar biasa. Ada sungai, ada gunung, ada batu. Terus setiap lapisan tanah, ada pasir, ada batu bara, ada emas dan lain sebagainya. Maulah ini kebetulan. Ini semuanya fi'lun muntazam maknanya. Gawian nang diatur. Nang maatur pasti ada. Nang maatur yaitu adalah zat nang maha kuasa. Pada akhirnya itu adalah Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala azamatuh. Karena apa? Karena kalau seandainya kita katakan nang ma'olah itu adalah manusia, ya Allah, kita maatur sebuji kampung aja imbah ratusan tahun hanya tak atur. Banjarmasin itu kira-kira berapa puluh tahun sudah. Karena kau ngatur kota itu orang manusia ngarannya lemah. Itu kan sudah berganti wali kota, berganti bupati benar. Kota baru aja, maatur jalan wih benar. Kada sing atur aja, imano pagat kena jembatan, imano ini manusia lemah. Inya jangankan maatur kota, maatur diri sendirinya jangan lih benar. Imbahno manusia ini maatur hati jangan lih benar. Artinya malam ini anak baca Yasin nah aja. Tang ada berubah. Artinya jangan nah. Baik kita artinya dudukan di pos kamling begaplek lah. Maatur hati jangan lih benar. Hendak maatur alam semesta ini lah. Jelas ya ini lah. Makanya kita katakan harus zat nang maha kuasa. Apalagi nang kayak matahari. Timbul tinggalamnya aja kada kau ngatur diri sendiri matahari. Apalagi sapi, apalagi patung. Inya kita nang maulah, maka harus zat nang maha kuasa, dan itu adalah Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala azamatuh. Maka Ujar Sidin di pertama semalam itu menyebutkan daripada dalil akli, adanya daripada bumi, langit dan barang yang ada dalam keduanya. Firman Allah Ta'ala, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari laayatil liulil albab. Sesungguhnya bahwasanya dalam kejadian segala langit dan bumi dan bersalahan malam dan siang, ayo malam berganti siang, siang berganti malam. Belum lagi kalau di era Arab sebahagian itu musim dingin, non musim panas belain. Kalau musim dingin di sana siang itu lebih pendek daripada malam. Malam jadinya 14 jam, siang 10 jam jadi. Bahkan kalau di daerah kutub utara, kutub apa tuh, kadang siang itu 2 jam aja, malamnya lebih panjang. Kalau musim panas, musim panas, siang itu 14 jam. Kita dulu ya Allah Guru Salim lah di Hadramaut itu puasa 14 jam. Di sininya menang puasa 12 jam.
Sana 14 jam karena siang berpanjang. Ini yang mengatur siapa? Siapa yang mau mengatur di sini? Kita hujan aja kalau mau mengatur apa-apa. Sudah anak acaraan. Oh, karena benar sudah. Mau kada ulah kan ingat bola tenda. Hujan mengguyur. Kada jadi ya mana? Kada jadi acara. Ini nang anak mengatur itu. Maka itu adalah zat yang maha kuasa dan itu hanyalah Allah Subhanahu wa taala jalla jalaluhu wa ta'ala. Atau kalau kita sudah yakin daripada itu, makanya sidin ya Allah di awal semalam sebelum hukum akli, hukum apa? Dalil wujud sudah. Hanya sidin ulang di sini, sidin sebutkan dalil naklinya ulang. Jadi sidin dalilnya firman Allah Ta'ala, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Allah lah yang menciptakan. Artinya Allah Ta'ala juga yang menjadikan 7 lapis langit dan bumi dan barang yang antara keduanya. Ayo, siapa yang kau ucap nang ini? Siapa yang kau ucap gini? Kalau kita renungi lah makna daripada ayat ini, Allah lah nang menciptakan langit, bumi dan nang antara keduanya. Ayo siapa yang kau ucap nang ini? Untuk mengucapkan maumpati kau aja, tapi nang dasar bujur mau ucapkan dan menggawi langit dan bumi dan antara keduanya ya siapa? Kadada. Cuma Allah Ta'ala nang kau. Bahkan Fir'aun ini tuh ngaku Tuhan. Ketika kalah argumen lawan Nabi Allah Musa, sarik benar Fir'aun ini. Apa jadi Fir'aun? Coba pang olahakan aku tangga kesan manilik langit. Coba pang olahakan tangga. Kesan aku naik ke atas tangga itu kesan menilik langit supaya melihat nang kayak apa gerang Tuhannya Musa nih. Ayo, inya mengaku Tuhan, hendak naik ke langit aja minta olahakan tangga dulu. Manusia, kada kau apa-apa. Nang kayak itu bang, manusia sudah ketika mengungkapkan sesuatu, iya nang kayak apa nang dipikirkan ninya bang. Amunnya hendak naik ke atas rumah, ya harus beluteng bang dulu. Kada kau bang langsung meluncat. Hendak naik ke langit, iya anu lalu abu teh olahakan bang gundukan tanah tangganya menaik ke atasnya. Maka ikam Tuhan. Napa kesana? Ya Allah Ta'ala coba. Aku nang menciptakan langit dan bumi. Nah, di antara keduanya. Ayo siapa? Sekarang ada orang pandar gitu ditawakan orang mana deh? Ada manusia nang lemah atau robot nang lemah nang diciptakan manusia mengatakan, "Sayalah Tuhan kalian yang menciptakan langit dan bumi, menyusun daripada segala apapun nang di antara keduanya." Ujar orang pangarampot, ya kan? Ini hanya ungkapan daripada Tuhan yang Maha Kuasa dan itu hanyalah Allah Subhanahu wa taala jalla jalaluhu wa ta'ala. Ujar buhan ulama lah, jangankan manusia ini berpindah ke ungkapan Tuhan, berpindah dari ungkapan dirinya ke orang lain aja ngalih benar. Nah, kayak apa contohnya? Orang ini misalnya ketujuh berlelucuk. Orang nang settingan hidupnya berlelucuk ketujuh, berubah ke serius settingannya ngalih benar tak? Ngalih benar. Inya harus latihan dulu, hendak mau umpati orang nang serius tadi. Nang kayak tujuh orang nang serius tadi. Inya hendak berlelucuk, nang orang nang serius saja. Dasarnya ada orang sebagian kadang mau berlelucuk dong, keras saja. Oh mana? Pena serius terus, hendak berlelucuk ngalih benar tuh. Inya harus latihan beberapa bulan dulu, hanya berpindah dari sifat manusia ke manusia yang lain aja lagi. Orang yang biasa berkata-kata pujangga, merayu dan lain sebagainya, hendak berubah ke kata-kata peperangan ngalih benar. Jelas saya lah, ini hanya berpindah dari kata manusia ke manusia yang lain. Bagaimana berpindah dari dimensi manusia menjadi dimensi Tuhan. Ini kadang awalnya. Maka nak mengungkapkan ini, kalau kita renungi hanya satu ayat ini menunjukkan bahwasanya Quran ini dasar lain olahan manusia nenek. Karena mau ucap makan ini kada kau manusia, pasti zat yang maha kuasa yaitulah Allah Subhanahu wa taala jalla jalaluhu wa ta'ala. Pian kalau hendak lebih jelas, ini ulun ada menyebutkan di YouTube tentang Muhammadun Rasulullah fil Qur'anil Azim, tentang dalil dan bukti bahwasanya Nabi Muhammad SAW adalah utusan Allah SWT dan itu dalilnya dari Al-Quran. Nah di situ kalau kada salah ulun di part ketiga menyebutkan apa dalil bahwasanya Quran ini dasar bujur ungkapan Allah Ta'ala.
Dasar kalamullah, bukan ungkapan Rasulullah. Kan mungkin aja artinya Rasulullah nama olah-olah, kan sebagian ada mengatakan ini ungkapan Muhammad ini nama olah-olah. Maka kalau kita renungi dalam dan isi kandungan Al-Quran itu, kadang dan kawannya memikir orang itu, harusnya jauh-jauh. Kita kalau seandainya bukan daripada Al-Quran, siapa yang tahu adanya alam barzakh? Siapa yang tahu hari kiamat? Siapa yang tahu surga? Kadang tahunya. Kadang tahunya. Nah kayak apa alam arwah, nah kayak apa alam barzakh, itu cuma bisa diketahui dengan wahyu, dengan daripada nang sang pencipta. Nah kayak apa ini, itu dan lain sebagainya. Kalau kita lihat di sana seberataan, dalil menunjukkan bahwasanya memang Quran itu adalah kalamullah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala zat nang maha kuasa. Maka dari sini ujar Sidin nang kayak apa amalannya nih? Maka ujar Sidin patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia ingat pada Tuhan Allah Ta'ala. Tuhan, siapa Tuhan kita? Yaitulah Allah Ta'ala pada tiap-tiap yang maujud jua adanya. Nah disinilah jangan salah paham, bacalah. Jadi apa? Ketika kita melihat daripada setiap nang ada ini, maka kita ingat bahwasanya ini adalah ciptaan Allah Ta'ala. Maka kita mengingatkan bahwasanya itu Allah SWT nang menciptakan seberataan, sehingga kita selalu mengingat Allah Ta'ala. Bukan artinya bahwasanya setiap nang ada ini adalah Allah Ta'ala juga adanya. Nah, tersalah enggak? Inya kata membaca kata tapi bujur kira-kira waktu belajar mengantuk. Lalu artinya seberataan yang ada ini ya Allah Ta'ala. Coba lihatlah nas teks dari siapa? Dari Habib Usman Betawi. Maka jadi Sidin patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia ingat pada Tuhan. Siapa Tuhan itu? Allah Ta'ala. Pada tiap-tiap yang maujud jua adanya. Jadi apa? Ingat pada Allah Ta'ala. Pada tiap-tiap yang maujud. Karena apa? Kita meyakini yang ada ini seberataan ciptaan Allah Ta'ala. Kalau itu ciptaan Allah Ta'ala, berarti kita mengingat pada zat yang menciptakan itu, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan madahkan apa tadi? Nang ada ini seberatan iya Allah Ta'ala. Nah disuruh mau ulang membaca kitabnya, ulangi jujur paham gak dah? Jangan madahkan daripada itu, karena harus jauh-jauh lah. Ya artinya yang pencipta iya nang diciptakan, iya nang mencipta ini macam-macamnya bandar. Ini secara dalil akli harus jauh-jauh. Ini aula, siapa yang menciptakan? Nama Allah siapa? Tukang. Tukang iya aula iya tukang kah? Atau tukang iya tukang, aula iya aula? Amunnya kita katakan tukang iya aula, kasihan benar tukang ada kok apa-apa lagi. Tak kuncinya di aula sini, tapi nangaran tukang ya tukang, aula belahin. Jelas ya lah. Maka ketika kita melihat aula ini, tak ingat ini ada nama Allah nih. Oh masya Allah, artinya luar biasa, bermanfaat sampai sekarang aula ini. Jelas ya lah. Maka ketika kita melihat daripada alam semesta, mengingat daripada nama menciptakannya, bukan memadahkan alam semesta ini yaitu nama menciptakan. Jelas ya lah inilah. Makanya dalil akli, jangankanlah antara tukang lawan apa ngarannya nih, lawan aula. Kita lawan kuitan aja belain sudah. Kita ini apa? Sebab diantara adanya kita, yaitulah kuitan kita ya Allah. Kita lawan kuitan kita sama kan lainnya. Belain. Jangankan rupa, karakter aja belain kita lawan kuitan kita. Ya ada mahiripan sedikit lah. Cuma secara 100% kadang-kadang sama wujud. Intinya Allah Ta'ala ya Allah Ta'ala. Makhluk adalah makhluk. Kuitan kita adalah kuitan kita. Kita adalah kita. Dan apa ngarannya nih? Aula adalah aula, tukang adalah pencipta daripada aula yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang mau tukang iya aula. Jelas ya kalau. Tapi ini semua mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala azamuhu sebagai penutup. Ujar Habib Umar bin Salim bin Hafid bin Muhammad bin Salim bin Hafid Dirsidin, di antara daripada dalil wujudnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadangnya kalau sudah kita tutup loneng ini ya Allah, yaitu adalah hajar sidin. Maka ini aja terus jauh-jauh memikirkan. Ada orang guring di rumahnya. Imbah guring di rumah, bangun-bangun inya berada di dalam karung, diandak di atas kapal.
Imbah itu dibuka orang karung tadi di atas kapal. Keluar rainya menjongol pada karung tadi. Akhirnya inya ketika bangun. Nah, ini ada perbedaan akhirnya antara orang bakal lawan kada bakal. Orang nang kada bakal, inya imbah keluar pada karung tuh enjoy ya. Adakah makanan, adakah minuman, ayo kita pesta, ayo kita beramian. Tapi kalau orang bakal, inya betakon, kenapa maka di sini aku lah? Tangan ada di dalam karung sini. Di mana aku nih? Artinya di atas kapal. Siapa yang membawa aku? Dari mana aku tadi datang? Dari mana kapal ini berasal? Ini sekarang di mana kapal ini berada? Dan kemana akhir perjalanan kapal ini? Nah ini orang bakal. Amun yang kada bakal ya nah hurami aja. Bangun-bangun mencari makan, mencari minum, mencari bini, kena bola anak. Ini orang kada bakal nih. Tapi orang bakal kada tenang inya, kada tenang. Amunnya kada tahu dulu. Ini artinya dibawa, apakah dibawa karena diculik ataukah dibawa karena baik-baik kah? Imbah itu kena penghujungannya apa nih? Apakah dimutilasi kena? Ataukah diberi rumah dan kenikmatan nggak kena? Ayo, ngeri bener nih. Pengen kada gampangan bangun-bangun dari kapal. Kemana dibawa orang? Mesti dimutilasi orang? Ataukah diberi orang kenikmatan? Nah makanya betakon. Oh artinya aku tadi datang dari dermaga ini. Siapa yang membawa aku? Oh artinya orang dermawan itu. Oh aku ini di mana? Oh, artinya di kapal. Ini menghadang-hadang sampai ke sana apa yang digawi? Oh artinya barangnya ikan kenapa kah? Jadi pegawai restoran di kapalnya kah? Atau apa kah? Sampai di sana apa? Artinya kena diberi bonus hadiah tergantung gawian ikan. Nang inilah orang yang berada di dunia ini. Apakah ketika hidup dunia nang kayak itu aja? Gawian pikiran hendak makan, minum, buang air, kawin. Kadang mikirkan apa tugas kita? Dari mana kita berasal? Siapa yang menciptakan kita? Dan ketika kita meninggal dunia, setelah kita lihat banyak orang meninggal, kemana kita ujungnya? Karena ada orang santai, pesta pora dan sebagainya. Pasti kita menakunakan dari mana kita berasal, apa tugas kita sekarang, dan kemana berakhir daripada kehidupan kita. Dan jawabannya, ya itulah kada mungkin nang menciptakan kita, nang sama lawan kita atau alam semesta. Pastinya nang menciptakan adalah Zat nang Maha Kuasa. Tugas kita adalah menyembah dan kita beribadah kepada Allah Ta'ala. Akhirnya, finishnya, endingnya, yaitu adalah kita diberikan kenikmatan selama-lamanya bagi orang-orang yang beriman. Nah mudah-mudahan kita bisa mengiktikadkan dengan yakin bahwasanya ada Allah Subhanahu wa taala, keberadaan daripada Tuhan, dan itu adalah Allah Subhanahu wa taala, dan kita bisa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala setiap daripada apapun yang di permukaan bumi ini mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan keimanan ini kita tancapkan di dalam sanubari dan lubuk hati kita terdalam sampai kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, meninggal dalam keadaan husnul khatimah, dan diberikan daripada kenikmatan di barzakh kita di hari kiamat, dan ditetapkan kita di dalam surga di bawah naungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bisa memandang kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ya man waffaqa ahlal khair lil khair wa anhum alaih, waffiqna lil khair wa a'inna. Allahumma la taj'al hasanatina hasanatan man abghadta waj'al sayyi'atina sayyi'ati man ahbabta. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin النبي الأمي وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.